Muntin gamtin a um kanam mite henga tuni nikho a kahin hetsah nom chu ahile, tukah lah YouTube ma thil kahin upload lou, ahilouleh thu le la kahin seina ho upload louva hung um chu namu lou chu nalungdon diu kagingcha in. Hijeh chun hiche thu ahi neokhat kahin hetsah nomin, ka YouTube hi kisuh louna khat aum jeh a, ka channel hi boina khat aum jeh a chu kahin upload lou ahin, tun vang kahin sutoh tan, hijeh chun tuni a pat a hi ahilouleh idam uleh Pathen phasah a le tuni jing thaini ti ho a pat a hi upload kahin pat ding ahitan. Hijeh chun muntin a um kanam mite nalungdong jouse ho koma nana lungdon louna diuva kahin hetsah ahi e ti chu achomlam tah a nam mite kahin hetsah ahin. Muntin gamtin a um nam mite jouse kangailutna le kajanau salam kahin bol e, kakipah e.